sindikalismo na Boneiru, sindikalismo moderno, hopi bia nos no ta realisá ku el a kuminsá boneriano enbolbí den sindikalismo na Aruba. Einan ta tin un persona, un boneriano, hende di Antriol, Bernardo Stasi, ku tabata nabegá. E tabata un hòmber hopi revolushonario. Mi mes a entrevist'é vários bia, anto bo ta mira ku e ta un hòmber e ta kontra inhustisia. Anto fe den añanan trintanan ei kaba bo ta mira ku e ta kuminsá move na Aruba, kaminda el a bai biba. E tabata nabegá pa Lago Oil and Transport Company. I el a el a kuminsá ta ta organisá un sorto di sindikato. Anto despues bo ta mira tambe ku e ta hopi enbolbí den diferente sindikato na Aruba, tantu e sindikato di trahadónan di Lago komo otro sindikatonan. Anto ami i un Surinam, un Venezolano, un guy di San Martin. A forma seta kabes huntu anto nos a landa bai Venezuela ami a bai Venezuela bai buska manera di join un sindikato anto nan a bisa mi aya mi bin Aruba pa bin seka e nan Aruba ken ta laga nan un abogado traha e statuut pa nos ku kos ok e ora mi a bai seka Henny Eman so mi ta konse otro mi a bai seka Henny Eman anto el a bisa mi ok nos por traha e statuut. E funtu Momo Machina, un boneriano, i Shon A, nan ta estatuut pa nos. Nos a mand'é Kòrsou, so e tempunan aya e guvernor mester firma no. El a el a el a hiba diferente lucha, nan a yega di detené, pasobra e tempu ei tabata ya tabata fásil pa bo pa bo bini ku wèlga ku akshon. Nan a detené, nan a ser'é, despues lag'é bai. Ta un persona ku nos no mester lubidá. Ora ta papia di sindikalismo na Boneiru ku un boneriano tabata enbolbí kaba na Aruba fe añanan 30. I no e so. Mas despues, ora ku sindikalismo na Aruba a kuminsá haña mas forma, bo ta ripará ku bonerianonan ta sobresalí. Mi por menshoná aki un John Hart. ku tabata presidente di sindikato na Aruba. Mi por menshoná Jacinto Chinto Diaz, un boneriano di Playa Pariba ku tabata enbolbí den sindikalismo, tabata presidente tambe di sindikato. I asina tabatin mas di e personanan ei ku a mobilisá trahadónan di Aruba. Mi ta mira akinan un similaridat tambe ku Kòrsou. Kaminda tambe ta boneriano i surnameonan tabata mas enbolbí den e promé añanan di sindikalismo na Kòrsou. Mi ta menshoná di Kòrsou òf di Boneiru Jan Ilario ku despues tabata un di e konseheronan tambe di e sindikato AFPW, Don Henry Josefia ku tabata presidente di CATMU, Henry Cecilia, asina bo por sigui menshoná. I tambe surnameo Ewald Onequi, Hein van Zichem, Reggie Vello, ku tambe despues a bira konsehero i tambe kofundador di e sindikato AFBW na Boneiru. Promé ku AFBW tabatin kaba na Boneiru aktivo un sindikato di ámtenar, e tabata yama ANAB, p'e bo ta tin ya ámtenarnan di tantu gobièrnu sentral komo gobièrnu di Boneiru. Banda di esei bo tabatin na Boneiru un grupo di maestro di skol ku tabata afiliá na Don Bosco, ku tambe e tabata mas un organisashon di maestro di skol, pero tòg nan tabata enbolbí tambe un tiki bo por yama sindikalismo, defendé derecho di trahadónan den sektor di enseñansa. No lantá na Boneiru, no establesé aki, Pero ku tòg ya di Kòrsou nan ta tin sindikalistanan òf a bisa nan ta tin hendenan ku tabata sali pa nan derecho den un forma kolektivo ora tabata nesesario. E promé sindikato ku a lanta na Boneiru i ku bo por bisa trankil ku ta e sindikato mas bieu dje isla aki ta AFBW, Algemene Federatie van Boneriaanse Werknemers. E asistencia pa lanta e sindicato AFBW a bin di Corsou, di CFW, pero e sindicato PWFC, cu tambe ta tin ta den e mesun central cu CFW tambe tabata envolvi den e lantamento di e sindicato AFBW. Kralendijk Trading of Supermercado Kralendijk pa nan a lanta e sindicato y ta tin mas compania tambe cu a afilia y cu a tabata por bisa co-fundador di AFW. Bo ta mira cu ora cu a firma e statutonan of e prome cao bo ta mira como miembro di directiva por ehempel Diego Christian cu tabata representa E sektor di shofeurnan di trùk. Bo ta topa ku hendenan di web ku despues djis despues tambe a afiliá na AFW anke ku e orígen di AFW ta den web, ogen, e tempu ei. Ami a kuminsá traha ku mi dieseis aña. Ora ku mi a kaba sentral klas, Anto ku mi a hal EHBO ku kinderverzorgster, anto Seur Pulgeria a buska trabou pa mi einanan na hospital. Kisi ku dieseis aña mi a kuminsá traha einanan. E tempu ei ta tempu di seurnan. Kisi e ora ei mi tabata intern seka nan. E seurnan mi por gaña, nan tabata masha bon mes. Ku trahadónan, dor ku mi tabata intern seka nan, anto ya, kiko mi por bisa, nan tabata zòrg bon pa nos, meinta, mèrdia i atardi, kisi pa parti kuminda, pa bo tin bo kuminda, pero pa banda di, lain bisa pa banda di salaris, Esei N ta manera awor. E tempu ei ami tabata gana 28 florin pa luna. Na aña shete kuater m'a kuminsá traha na Kas di Kuido. E tempu señor Swina ta direksi, m'a solisitá, m'a kuminsá traha. M'a kuminsá traha als hulp. Na aña shete ocho m'a hasi bejaardenhelpster. Nos a sigui traha asina na kai kuido e tempu ei na kai kuido bo mes mester zòrg pa pashèntnan, bo mes mester a bari mòp, bo mes mester zòrg pa kuminda, un ta tin hende apart manera awor aki tin. Ta nos mes ta ta tur tur kos. Nos ta gara nobenta flor riba kuminsá kuné, 30 sùrnan tabata tene pa kuminda, sea bo ke kome òf no kome ta bo problema. E 60 bo tabata haña, e 60 nan kita AUVVG ku ta ocho florin, mi ta bai kas ku 52 florin. 52 florin mi tabata wete di mi mama, mi ta tin ku paga mi vervoer pa trabou 25, mi tabata keda seko ruman di mi, mi ta pag'é 25, mi tabata keda ku dos florin den mi man pa luna. Tempu di ogo nos a bai traha einan, nos a cuminsa einan ganando 30 florin pa siman, trahando sinku dia y mitad, kema nos a traha djasawa mitad dia tambe pa 30 florin pa siman, traha duru. Trabounan duro so bo tin ku di traha tur sort di kos einan. Yo bai. Ta ta nos mes tin ku di koba buraco anto den piedra ku barete ku mukel ku kos ei pa forma un buraco pa hinka un palu tur dia den kos ei. Ta kuenta ku muku ta kanta bai bin heru ta bula pasa pa ne bo oreanan bai. Normal kuminsa traha na SGB. En e ora ei ta tin un crisis financiero. Mi ta corda temporada cu nan a paga mitar salario fin di luna. Bo mester warda te Boneiru ta tin cen atrobe pa paga sobra su ambtenaren tambe e maestronan. Salario bo por bisa ya e mion cu lugarnan aki fo pero un ta masha y gaba. One pasobra ku ora bo yega negoshá un kos ta masha pelea tin den negoshamentu i promé ku bo haña algu bo bisa wèl pero semper nan bisa ya saliña ta mihó pagá ku ku tur kaminda na Boneiru aki 25 aña koba 270 dòler na penshun ta kiko ta kome ke ko'i enta yende bo paga awa ku lus kuné bròder ante ko'i mi a haya ta un bèrgwensa bo sa kon. Un kompania ka grita tantu e kos asi, no. Sikiera duna bo trahadónan un sinku shen i piko. Anto ora bo mira e hefe grandi nan mes tur aria 2000. Anto e trahadó mes ku ta e hòmber ku a trae 270 dòler. None? Pero nan tin bèrgwensa di papia. Nan a keda ketu. Ami si tin bèrgwensa, bo a bisa komo manera ke ta pa tur hende sa ta kiko ta tin aya. Sindikato AFBW su kuna ta web, OGEM. E ta web un kompania di su mes, pero manehá pa OGEM ku ta Overzeese Gas en Elektriciteitsmaatschappij di Hulanda. Anto einan bo tabatin. Bo ta tin Ewald Abdul, ku a bira tambe despues e promé presidente di AFBW. 25 hende mester duna nan nòmber i firma pa nos por haña aprobashon di statuto pasobra un organisashon tin ku funshoná a base di su statuto. Anto pa a haña aprobashon pero e momento ei nan a puntra ken te hendenan interesá pa bai den e direktiva temporalmente. Anto einan e promé direktiva a bin wòrdu formá na kunuku di Achi kaminda ku kada dos aña ta reeligí un direktiva nobo. Tempu no ta tin sindikato. No ta tin sindikato tambe ku bo por reklamá pasobra Kosto di bida ta subi tambe y hendenan a kere mira un aumento di salario no, pero no ta tin un bond pa bay, no ta tin bond riba Boneiru. Te un dia mainta mi acorda cu prome cu nos a bay cuminsa traha nos tur ta aglomerá aynan na trabou ey. Anto unda cu e bini, el a el a bin invita nos, pasobra e dia ta interesá cu nos por lanta un bou na Boneiru. Pero e tempo ei no tin trabou asina den Boneiru. Tur hendenan cu nan tin un trabou, nan ke want'é tantu posibel den nan man, maske poco e ta, pa nan haña conflicto cu doño trabou, cos ei. Salario ku ami tabata gana tabata bou di ochenta sènt pa ora. Anto un dado momento nos a bin haña bishita, un hende a bin riba tereno, anto el a presentá su mes komo un hende ku tin ku ta presidente di un sindikato na Kòrsou. El a presentá su mes, e di mi nòmber ta Ewald Ongakui. Mi ta presidente di CFW y mi ta cu vakantie y mi ta hospedando den Hotel Rochelin. Anto mi ke papia cu diferente compania pa wak si tin e interes pa nos por lanta un sindicato tambe na Boneiru cu ta sali na bosnan bienestar. I bosnan ta haña e ora i bosnan deber i derechonan meskos ku kompania ta pagando bosnan un salario i bosnan ta pay back den forma ku bosnan ta laborá, pero mirando e informashonnan ku mi tin di lokual ku e trahadónan ta gana na Boneiru lo ta bon pa bosnan uni bosnan mes, pero zòrg tambe pa buska mas kompania. Un dia, di repente, asina ki den 66 mes, a bira mi kar, mi a mira den e e e pida lugar i mi a mira Ewald, si mi a kiboká Janchi tambe a tei, Salan tambe, Onkwi, Onkwi mi ta konosé. Pe doy su stem potret den korant. Na sera con kui den ta bisa bo sa kiko no mester busca un manera ku ken busca. So kon nan ken nan kita gana ku 50 florin pa luna. Mi acorda un tempo te hasta tin boot. Osea ta bin un guy ta sinta e ta wak den cuanto secondo por ehempel ta. Bo ta traha riba e pida aki p'e pasa bai p'e otro, e mester den tantu. Awo naturalmente bo ta mata hende asina, hende por tin e spit ei. Anto ora ei bo un buki di dies sènt, kiko ke. Bo por imaginá bo ku ta e koki tabata un kos miserabel. Tempu ku un bònt a yega einanan, kisi Tabata laga bisa e presidente a bin papia. Ku kos nei anto ku nos por a drenta bond e ora ei. Anto temporada, mi ta kòrda temporada ku nos a drenta bond mester di shopsteward. Anto mi tabata un di e shopstewardnan. Mi a keda shopsteward komo bintitres aña bringando pa e trahadónan ei dena. AFW mas tantu ta un federashon sindikal. Nos ta por bibia sindikato, pero e ta un federashon ku por organisá trahadó di tur sektor. E no ta un sindikato ku ta organisá, por ehèmpel, trahadónan di un sektor so. AFW ta organisá mas kompania, por ehèmpel kompania òf e stashon di radio, Radio Nederland Wereldomroep ta bira miembro. I tin un kos hopi interesante ta sosodé si einan, den kuminsamentu di añanan setenta ku ta lanta un di dos sindikato tambe komo federashon, esei ta Fedebon. Federashon di Trahadónan di Boneiru. Mi por bisa ku ami tabata presidente di diesnuebe sesenta i seis te ku diesnuebe setenta i unu. Anto despues di tres aña mi ta kòrda mester a tene kongreso. Anto un e promé sekretario ku a fungi den e tijdelijk bestuur, ku ta tin, e ta ta un tijdelijk bestuur temporal te ora nos haña aprobashon di nos statutonan tambe, kon ku bai bin tabata Diego Christian. Anto mi por bisa di e periodo di diesnuebe shete Seis nuebe mi kier sa pa diesnuebe setenta i unu nos a bin haña un otro sekretario paso tin si mi no ta ekiboká Diego a retirá e no a bai e kongreso bin despues di tres aña anto e hòmber prinsipal ku a hunga un ròl masha grandi den pa nos por a bai kongreso despues di tres aña Tabata hermano Humphrey Wout. Eigenlijk na aña diesnuebe shete nuebe mi tabata empleá na Alba Bomesemi ku e ekspreshon di Sunset Beach tempu ei Hotel Bonaire. Pero nos a ripará ku nos tabata afiliá na FW pero e E trato duná na e trahadónan no tabata asina bon, tori nos a disidí ku den den ougùstus nos a bisa pan desafiliá for di AFW i afiliá na Fedebon i esei tabata na shete ocho i na shete nuebe durante un kongreso Nan a postulá mi komo shop steward i den mesun kongreso ei nan a proponé mi tambe pa bira e presidente di Fedebon. E grupo di maestro di skol ta partí na dos. Bo ta tin VLB, ku ta sindikato di maestronan di skol, ku a sali for di VLC i tur eseinan. I bo ta tin Ormabo, ku tabata un organisashon di maestronan di skol boneriano, presidí pa Hubert Linkels, meneer Siebe Nijke, Harry Torey, Rolly Pourier. Nan tabata mas un grupo sosial i no un grupo sindikal. Nan tabata organisá lès di toka kuarta, etcetera. Nan a skohe ami komo presidente, Geraldine Dammers komo sekretaria, defuntu Stanley Jacobs komo tesorero i komo miembronan Gerard Wanner i Alois Lammers. Den tempu mi ta tene binti un aña. Mi tabata e presidente mas yòn di di Antias. Mi ta kòrda ègt nobato. Mi ta kòrda ku Boyce yudansa mes. Boyce a yuda mi hopi hopi prepará pa e entrevistanan, pa kosnan por a sali bon. Di mes bo ta nobo, resien salí for di skol, ku men tabata ègt un eskoho un tiki pisá, pero gracias na Dios ku e balentia tòg mi a logra di por a Progresá i dado momento Fedebon tabata ègt un di e sindikatonan di mas aktivo na Bonaire tun di tijd. Bueno, ami a kuminsá ku afo na aña 84, mi a bira miembro di afo. E tempu ei Eric Chichi, defuntu, tabata presidente. Despues el a aserká mi pa pa mi por a bira, pa mi a drenta direktiva. 84, 85 tabata tin elekshon, mi a drenta e ora ei komo suplente. Suplente ke mi anda ora esunnan ka haña mas voto ku nan ta afó ta drenta, mi a keda asina ei. I e siguiente elekshon e ora ei mi a bai aden, mi a bira komo. miembro di direktiva i mi a keda asina ei den komo miembro di direktiva te despues di fayesimentu di Eric ku a bini elekshon. Anto den e elekshon ei mi a wòrdu skohí komo e representante komo e sekretariado pa asuntunan di Boneiru di kual mi a bai tres temporada ke mi a nuebe aña mi a keda enkargá kuné e parti ei. Ta bira un grupo a drenta, Santana, Defunto Elias, Ewald, i segun mi Gerald Bernabela tambe. Anto mi orea kapta ku nan ke lanta un sindikato general na Boneiru. Awor mi ta bisa tambe sinta komo sindikato dikon no a aserká nos di BPU. Dus e kos a dal den mi kabes, mi di bo ta kiko aki? Nan ta bay usa sindikato pa politika etcetera. E rima yama Charlie Anthony mi ta korda mas hende, despues ta yama defunto Nilko mi ta tende mi ta tende tal kos no por. Boso si tin ku lanta sindikato general boso a mester hasiendo laga un politiko dirigi e kos. Ta tin e diskushon ku ami ku Santana pero final di storia sindikalismo a gana e FG. Esei ta nasementu di USIBO. Ami bin ke dia mi a keda sinku aña komo presidente di USIBO. Kada sindikato riba su mes tin su kosnan, e tin su miembronan, e tin su aktividat etsetera, pero na momento ku bo ta den un union bo ta hopi mas fuerte. Kada sindikato ku nan mokete chikitu ei, nan bin huntu, nan forma e mokete grandi ei, bo tin un poder hopi grandi. Anto esei den e ultimo sinku añanan sindikalismo a marta marka pouta aki na Boneiru ku asta gobièrnu ta pidi usibo konseho riba diferente materianan promé Ku nan manda e kos na ministerio, manda e kosnan afó. E historia ta un kos hopi dinámiko. Nos tin registrá den historia di Boneiru tres wèlga ku a tuma lugá na Boneiru. Esun promé den e poblashon katibu di West Indische Compagnie, ke mi ta papia aki di aña dieshete 65, ora ku e wèlga ei a tuma lugá. Mi ta bisa ku historia ta dinámiko pasobra e wèlga di kua mi ta papia aki no tabata konosí na Boneiru, e no ta skirbí tampoko den ningun buki di historia. Tabata pa kasualidat ku mi haña un dokumento un ku a sali den un revista di e botikario òf apotekernan di di Hulanda ku a menshoná i a skirbi un relato amplio riba e promé wèlga aki. Trata di un grupo di katibu, sinkuenta pa sesenta katibu di West Indische Compagnie ku a disidí di drenta un wèlga. Nan no tabata kontentu ku medidanan ku tabata tuma Prinsipalmente e situashon di nan salú, salubridat, kuido médiko e tabata laga hopi di deseá i tambe tabatin e e punto kaminda e komandor di e tempu ei a kita sierto di nan derechonan. Nan tabata tin un dia liber riba djadumingu. E komandor di Bonaire e tempu ei tabata komandor komandor Kok. E tabata hiba un maneho hopi hopi severo, tin bia manera mi a splika te hasta inhumano kontra e katibunan. Banda di e grupo di katibu bo tabatin e Amerindio òf Indjannan ku tabata na Boneiru kaba. Nan no a bira katibu pero nan a haña un status ku nan ta hende liber pero obligá pa hasi trabou pa West Indische Compagnie ora ku tabata nesesario. Ora tin un barku den haf ku mester a karga no tabatin sufisiente katibu nan tabata enbolbí e indjannan ei. Anto e servisio ei ta konosí komo herendiensten ku nan mester a duna na West Indische Compagnie. Nan tabata paga nan pa esaki. Por ehempel ku rom, ku hariña, karni, salá, esei tabata nan pago. Nos a kai na dos okashon bou di gobernashon ingles i ta den e periodo ei ku bo ta haña ku un wèlga ta tuma lugá Di parti di e indjannan, di e amerindiunan. Tin literatura di e tempu ei. Pastor Nooyen, ku a investigá hopi di e indjannan ku a biba riba nos islanan, ta papia di. òf ta skirbi di e lantamentu ei. E ta yam'é tambe un wèlga ku a tuma lugá na Boneiru na diesocho sero sinku. Algun indjan den bisindario di Fontein nan mester a hasi sierto trabou tambe pa gobièrnu, herendienst, anto nan a rabia, nan a protestá kontra Situashonnan inhustu ku tabata tumando lugá kontra nan. Por ehèmpel, nan tabata permití pa no a kria mas ku 25 kabritu, ku nan por a generá entrada, kuminda. Nan no por a kria baka ku otro tipo di animal. Esei ta un di e kosnan ku tabata molestiá nan. E di tres, laga mi yam'é akshon laboral den historia di Boneiru ta unu ku a sosodé na diesocho 34, dia dies di novèmber. Un grupo di katibu di gobièrnu, ora ki nos ta papia di gobièrnu, no mas di West Indische Compagnie, akinan nan tin e status di katibu di rei. Pasobra ta un rei ta pará na gobernashon. Nan a disidí di wèlga pasobra ta tin hopi preshon riba nan di parti di algun bomba ku tabata dirigí trabou na Fontein pa nan drecha trankera di e lugá kaminda a planta maishi. Anto tabata den novèmber, ta temporada ku awa ta kai, e maishinan a kuminsá sali i bo mester ta rápido pa bo sera e área bon pa kabritu no drenta kome e E maishinan ku ta saliendo i e preshon tabata hopi grandi i ta tin un di e bombanan ei ku a suta un katibu. Anto un otro katibu yama Martis di Catalina Yanga a bula sali dilanti, el a bisa ku e kos aki no ta aseptabel ku nan ta suta e katibu. Anto nan a drenta un wèlga, nan a stòp di traha, e bombanan a bai playa. Kaminda a informá e gobernador di e tempu ei ku tabata Klaas Schotborg di e situashon. E ta pidi asistensia for di Kòrsou. Nan a manda Boneiru polis i tambe militar i tambe munishon pa por enfrentá e katibunan. No ta nan no tabata violento pero sí nan tabata desidido. Bo ta mira ku den e Prome kuater añanan tabatin wèlganan chikitu, por ehèmpel na un kontratista, pero kuminsamentu di añanan setenta einan bo ta mira kosnan ta bira mas serio. Un dje wèlganan di mas grandi a tuma lugá na Kralendijk Supermarket. Trahadónan a lucha kontra ya mal kondishon di trabou, nan a keda basta dia den wèlga. Tempu nei tambe por ta haña ku na web NV, Kompania di Awa i Koriente, ta tuma lugá un wèlga hopi grandi i asina e situashon ta sigui. Wèlga ta e media medio mas ku bo mas pisá ku bo ta usa. Ami ta un hende ku ta kere mas den diálogo. Si Kos no ta korekto hurídikamente, bo ta kuinsa un kaso si bo no ta logra, miéntras ku tòg bo ta boga pa algu bon, e ora ei bo ta kuinsa ku akshonnan tiki tiki. Bo tin esei nos a siña den e trainingnan sindikal tambe, bo mester sòru ku bo no ta wèlga mesora. Pasobra e komunidat no ta bai sostené bo. Bo mester informá komunidat ku algu ta robes, bo ta duna hopi informashon, bo ta bai tiki tiki, bo ta kuminsá ku bo akshonnan te un dado momento bo ta sinti, no, di bou di niun forma nos ta logra en e ora ei bo ta kanta un wèlga. Ora bo tin un akshon, pa bo no mishi ku kos di e kompania òf no mishi ku e kosnan di utilidat, nutsbedrijvennan. Ta dos doño di trabou ku semper sindikatonan ta tin problema ku nan pa nan posishon duru. Na Sol Company, wèlganan hopi hopi serio a tuma lugá einan. Akshonnan severo, no solamente di us, ta tin mas trahadó. Mi ta kòrda us a anunsiá ku e lo a drenta tambe wèlga di hamber pa protestá kontra e trato ku el a risibí, pero ta tin un mas trahadó ku a hasi mesun kos, ku tambe a drenta wèlga di hamber. Pa bo yega na ekstremo ei ta mustra kon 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 difísil, kon duru e doño di trabou ta. Anto na web tambe bo ta mira ku esei a sosodé. Ta dos, laga mi bisa dos hueso duru ku e sindikato AFW mester a atendé kuné kada bes ora ku mester bai negoshá cao òf ora ku tuma kualke medida ku no ta na bienestar di e trahadó. Nan a manda mi lanti hues, despues mi a kere ku kos ta bai sigui. Ora mi a yega ta kita nan kita mi bira bos. Mucha garganta asi kk, oreha asi tsh. Mi ta kome ku mi no ta smak. Bo ta papia ku mi no ta tende. Chop! Koriente bai. I komo bo sa? Mi sa mi tin un presentimiento ku ku te pasa algu. Ke ke ta mi no sa. E ora ei koriente dura hopi si. El a bin bek, riba alles bank den kaya nos a kore. Mi a topa un dos tren de para a di, Nena a bisa, oh, ta tin e primonan aki no? Un kos a sosodé, bo sosodé sokete asina ke ta nan kuega i nan sera nan. Ke kaina ki ta papia? Ante ora e storia a bin di la ku e na sera kranchi o ta kiko. Bai ku famia mi a yega un ratu ku mi ta einan, Nachi a yega, kana bai bini den nan, Chei mi mira un auto di polis a yega Pichi ku Chongo a yega. A mira Nachi nan yam'é, Nicolas bin tene. El a bai, nan a habri por di auto, ken ke den, nan a bai kuné. Awor Wancho ku Ricardo e no ta e ora ainda, pasobra nan a pasa na área, boso un kai serbes. Nan ta yega e kai serbes, kai serbes friu. Nan yega nan a bisa mi di ku nan polis a bien ki nan nan bai ku nachi. Nan hasi un nego kaspa kiko nan bai ku nachi. Nan si nan bai ku nachi. Awor nan habri serbes nan bebe serbes aki. E auto e polis a bin bek. Bin bek haña Ricardo yam'é, yama Wancho. Bisa Ricardo drenta, bisa Wancho drenta. I ora nan bai, nan bai nan tur, tur tres nan bai. E hòmber ku tin ku hunga pa mi anto e momento e yabi ta Jopie Giskus. Nos a tende ku via di politica, mi ta benta nòmber paso mi no tin por prueba ku ta asina ta, pero di politica a sali, Jopie abo tin ku sòru pa Wancho bai será, pa e keda será. Dus abo tin ku mustra e seriedat di loke a pasa. Dus nos a bai serka Job i nos a puntr'é kon serio e koki ta ta. Anto e tabata onesto, e di ku mi, e ta serio, so koriente a bai, pero e no ta serio manera hendenan ta pint'é, pasobra kiko a pasa ta sera nan a sera e motor, dus ta e ta kibra nada, ta segun e gasoil ta kaba den e motor, e mashin ta pèrdè forsa, e mashin ta kai sera, dus e no ta kibra nada. Bo no tin bo no tin niun daño di nada físikamente. Dus esei laga nos bisa na hulandes ta un verzachtende omstandigheid, e ta suavisá e situashon. Mi ta garantisa bo ku Juancho a kai será, pero no ta ta e hòmber ku a hecha baina. El a kai será sí, pero no ta e te hòmber ku a hecha baina ku nan a betrap. Nan a betrap un wèlguista. Esun ku ta hasi mas impakto tabata esun di brandweer kaminda ku e tempu ei Sibro van Dam tabata direkteur di RCN la i e purá ta bin ku a pone reunion pasobra bo mes sa si brandweer pone trabou abou anto aeropuerto di Boneiru lo ta flat. Anto esei tabata un di esunnan sigur ku nos a lucha hopi p'e i nos a logra lokual ku e miembronan tabata ke. FKPD, tambe tabatin e tempu ei Jopie Geestes tabata direkteur di FKPD tambe e trahadornan a pone e trabou abou i nos afo tuma e lucha over. Tabata den te hasta ku mi ta kòrda ku Jopie Geestes a manda karta via deurwaarder pa pone pone Cierto medidanan riba e trahadornan ta cosnan cu no mester. Ku di baina nos no bai korte ku esei pero da grasia na Dios a yega na un na un entendimiento ku otro ku e kos a wòrdu lográ. Un di e akshon grandinan ku ku ami no a mak mei pero e tabata hopi seka si ta tempu ku nan a sera e kaminda di Sol Company defuntu Otty Nanki anto Ku e shèfnan ku ta bin ariba mainta i nan a keda será den outo ei pasobra nan a kohe outo sakudiendo e hòmbernan ta ei den bo komo anto e hòmbernan tambe tin miedu so ta bòshi hòmber hasi bochinche nan kiko kiko pero nan a traha un bon strategia ku momento ku nan a bin na pariba pa nan sera e kaminda moda ku nan por gara nan bo esei ta un di e akshonnan. Despues mi a mak un otro akshon di esei tabata un defuntu ku ta tin problema ku lomba e tabata traha den magazijn. Anto nan a kit'é pa e trabou pasobra ku e ta konstant malu pero mi sa ku hopi hende sa ora ku bo tin problema ku lomba ku e koe no ta wega. Pasobra mi mes a oper'é koe tres bia anto mi sa kiko e ta. Anto e gaya aki a wòrdu kitá pa e trabou. Paso e ta malo tur ora pero ku ya brother ku bo tin dole di loma unda ke bo ke ta por bo no por Hone anto nos a buta un akshon e dia ei ku nos a sali di di stadion aki nos a marcha ta kue di bai wes ku tur e kos nos a marcha ku sinta pretu na brasa ku tur e kos bai bai e koe do Jan Gilo mester ta tabata director e tempo ei anto pa nos a bai contra dje e ideanan bo comprende esei ta un di e accionnan despues ta tin esun usa ei tambe dia usa kibra lugar na Zuid tambe mi ta ami mes ta studia di ei. Problema grandi ku nos tabata tin na Boneiru tabata e problema ku SGB kaminda ku direktiva di SGB kier a kita 47 persona for di trabou. Anto ainan nos a kuminsá traha, nos a buska un abogado di pafó di Boneiru. Awel nos a yega e drena no, tur hende a spanta. Paso tabata nos di Simabo, abogado di Aruba, delegashon reforsá ku Sitek. Mi kurpa ku e kippenvel. Mira ki ta kuenta ku bo mester, bo ta shopsteward, bo mester zorg pa niun trahadó ku ta den bònt yega trabou. Tabata tin un tabata para na porta di kapèl, e otro na entrada di hospital, e otro na e hospital nobo, Pa niun trahadó drenta eiden pa manda nan bèk kas sindikal. Pero e tabata un lucha hopi duru, di dia i anochi. Mi no tabata konosé por bisa, Mi kas, mi kasá, mi yunan. Ta dis pa mi kore bai kas, baña mi kurpa, kambia paña, bin bèk. Prome ku aña ochenta i na 83 nos a wèlga. Mi kòrda mener Kebelaar a bin fi Kòrsou bin sostené nos. E tempu ku nos a wèlga e pasobra nan tabata ke kita hende fi trabou. Pasobra ekonómikamente un ta tin moda mas, nan ta ke baha hende. Nos a entregá tur loke nos tabata por e aña ei pa nan no kita hende fi trabou. E wèlgamentu a pasa, nos a bai traha normal despues di tres dia, pero a yega tòg na aña 87 ku nan a baha nos fei trabou. Nan a baha diesocho hende fei trabou. Mi kòrda ami ta ta shopsteward, Robert esun promé ku a bai komo shopsteward, ami ta ta di dos. Ya, maya mi paloma blanku. Segun mi mi promé wèlga tabata esun di medidanan ku a konta pa ámtenar, pero e wèlga tabata pa tur ámtenar. Dus mi ta kòrda den Jeugdhuis Jong Bonaire ku tur e sindikatonan huntu a wèlga i nos ta tin akshonnan, mi ta kòrda esun di dies por shento. Ku crisisheffing plus nos ta tin akshon pa ku kontra kriminalidat na Boneiru tambe. Esei tabata mas no un akshon sindikal, pero den statuto di Simabo tin pará ku nos tin un tarea tambe pa atendé kasonan sosial den komunidat. Dus e ta bai mas leu ku únikamente akshonnan den enseñansa. Anto ta tin e wèlga grandi ku mi nan bo a yega sa ku por tras mi ta para brasa na lara den stadion tur na barba mi ta tin barba e tempu ei esei ta e dies por shento ku nan kier a hinka den kita fe nos e Maria Libera Peetz bo ta kòrda anto tur sindikato aki na Boneiru huntu ku esunnan di Kòrsou a drenta den akshon. Sí, tambe tabata un wèlga grandi ku nos a partisipá na dje. Si por ta un akshon tambe, manera un nan ta yam'é un prikaksie. Si tin algu na skol ku no ta funshoná bon, bo no por sali fo'i dje pa medio di diálogo. E ora ei bo ta bisa okey, den vakansi, den pauze Nos no ta sali pafó di nos klas. Niun hende ta vigilá riba plenchi di skol. Òf na lugá ku nos ta kuminsá mitar di ocho, nos ta sí, pero nos lès ta kuminsá ocho or. Dus e tipo di akshonnan chikito. E wèlga ku ama eksperensiá na Bonaire aki ta esun di 2018 ku tabata na Fundashon Maria Dal. Kaminda ku e tempu ei tòg ta tin hopi problema pa yega na un cao, el a dura largu, ta tin hopi konvoshon, konmoveshon, ta tin hopi, bo sa, e ta ta un esfera hopi hostil, pa mi por usa e palabra ei, anto einanan a yega un kaminda ku a bini un wèlga, kaminda ku trahadónan a buta trabou abou, Pero na e organisashon aki ta un organisashon ku bo no por para henter e parti di trabou pa motibu ku ta e hospital, Fundashon Maria Dal, anto aki na e ora bo tin ku skohe ku si bo tin dies hende paden, kuater ta keda paden, seis ta bini afó. A yega un momento ku polis a sali for di diferente edifisionan i keda repartí na diferente edifisionan pa motibu ku nos tabata tin un warda di polis na Bonaire kinan den dekadensia ku tabata kai di tur sort di forma, sierto kosnan básiko no tabata funshoná na dje. Pues e tempu ei nos a yega di wèlga i tabata tin bastante movishonnan ku a tuma lugá. Ku hoy en dia nos tin un edifisio bunita pará den sentro di siudat. Si mi no ta herá tabata den diesnuebe nobenta i ocho, nobenta i nuebe. Mi no ta kòrda ku tabata tin mas wèlga. Sí tabata tin diferente negosiashonnan ku a wòrdu hasí pa diferente puntonan, entre otro manera mi a splika kaba vehíkulonan ku mester a wòrdu usá. Situashonnan laboral, tur e partinan ei tabata tuma lugá, pero nan ta tuma lugá na Kòrsou i ya hopi bia Boneiru tabata ta den espera di lokual ku sosodé na Kòrsou, so di mes e orita konta pa Boneiru tambe. 30 di mei ya ta un situashon na Kòrsou, e ta tin un Par di aña kaba kanando hopi inhustisia ta tumando lugá, komersiantenan hudiu, polako, nan no tabata trata e trahadó di Kòrsou bon. Tin un buki hopi amplio skibí di Edward de Jong. E ta usa un personahe, Boy, casualidad mescos cu mi nomber, cu Boy cu ki situacion nan mester ta traha den dje na Corsou, salario abou, casi ta tin condicionnan secundario di trabou y na cierto momento bo ta haña cu ta surgi algun persona, un Stanley Brown di Bonaire, bo ta haña Angel Salsbach, anto nan ta bin sali na Vanguardia na interes di e tra do di Kòrsou. Nan ta saka por ehèmpel tambe un revista ku a yama Vitó ku den e añanan ei, aña seis, shete, seis, ocho, seis, nuebe, nan ta kritiká pisá e gobièrnu di demokrat, e bloke di demokrat di, mi ta papia di gobièrnu di Antia. I na final ta surgi un problema na riba tereno di Shell na e kontratista Westcar. E tratonan ei ta drenta akshon. Nan ta haña respaldo di mas sindikato na Kòrsou, mas trahadó, anto asina nan ta marcha bai Punda pa protestá. E kos ta resultá den un den un desaster, lugánan na kandela, sakeo tur parti di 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 Kòrsou den área di Punda, di morto ta kai. Esei ta masha kòrtiku spliká 30 di mei. 30 di mei diesnuebe seis nuebe pa mi sigur tabata un trigger tambe pa mi a bin mas afinashon ku sindikalismo. Dikon? Pasobra mi tabata sigui Papa Godett, Stanley Brown, Nita Naki, tur e nenai m'a sigui despues. Anto mi ta ta gusta e manera ku nan ta bisti na berde. Anto mi ta kòrda na Bonaire aki nos ta tin Brucha Yanga tambe ku ta tin e mesun sistema di bisti i pa mi nan ta tabata hende revolushonario i mi ta sigui sigur figuranan revolushonario anto mi ta gusta bo por bisa e manera kon nan a lanta e tempi i lucha pa e klase trahadó anto asina mi a sigui tur e dokumentalnan ku a wòrdu traha i asina tòg mi a eduká mi mes tambe mas den e mundu di sindikalismo i Tambe bo por bisa e parti mundu di derecho pa hende, e parti revolucionario cu ta mi ta simpatisa masha. E ta tin influencia, e ta e ta un tiki no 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 complica. Un di un di e motibonan cu sindicatonan a sostene e loke nan tabata yama e tempo ei lista pa cambio, Partido Progresista Boneriano Uní y Partido Obrero Boneriano Uní, Esei ta e motibu. Di otro banda bo ta tin Partido Democratico Boneriano. Pero Partido Progresista Boneriano tabata un partido, p'e temponan un partido ya di hendenan ku sèn, komersiante, LD Gerasmes tabata den dje. Pero e echo ku nan a kombiná ku un partido di obrero, Partido Obrero Boneriano di Broertje Janga a pone ku na final tòg nan a skohe pa einan. Ademas tin Tur e problemanan di 30 di mei, por ehèmpel, partido, e bloke di Partido Demokrat di Kòrsou, Boneiru, PPA di Aruba, nan tur tabata por bisa no kousante di 30 di mei kisas, pero nan a nan a hunga un ròl hopi importante pa pone ku a bin e lantamentu ei. E trahadónan na Kòrsou tabata hopi malkontento ku e gobièrnu di e tempu ei di Partido Demokrat. E Partido Democrático di Kòrsou ta tin relashon ku esun di Boneiru, PPA na Aruba, kimen anto Partido Obrero Boneriano i Frente Obrero na Kòrsou, nan dos tambe a tabata, ya, nan ta tin nan nan bloke pa a tumba e gobièrnu ei. Anto di mes e ora ei e trahadónan na Boneiru aki e sindikato AVW no por hasi otro ku skohe pa e banda di Partido Obrero Boneriano i Partido Progresista Boneriano, anke ku Partido Progresista Boneriano tabata un partido enbolbiendo komersiantenan di Playa i di Rincon. Den sindikalismo ta tin dos stroming. Ta tin e stroming kristian anto ta tin e stroming liber. AVW ta un sindikato liber, Fedebon tabata esun kristian. Dor ku nos tabata sostené, ami di bes tabata aktivista di Partido Demokrat, anto pakiko, Jopi, eks sindikalista, etsetera, dus bo ta, bo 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 afinidat kuné ta mas mas fásil ku ruman. Ruman bon hende pero nos ta mira den dje un sindikalista, un hòmber mas sakseno, etsetera. Jopi ta mas rebelde, mas agresivo, e ta oke. Pues, pero ora ku nan a, nos a gana, òf nos, demokrat a gana na 83, Nos no ta mira nada ta tuma lugá na fabor di trahadó. Bo por bo por a bisa si ma bo ta steun e hopi pasobra bo sa ku den bo bo achterban tin tur koló di pluma. Dus no ta hustu tampoko so bo nan a duna bo e bo. Pero si bo ta usa bo influensia bisa tende e partido i su filosofia ta ta mas nos tin mas afinidat kuné e ta duna mas konfiansa ku e por atendé kosnan laboral mihó ke otro. Mi ta bisa esei no ta nada malo. E ta keda liber si na e achterban pa vota si of no. Pero nos un, laga mi bisa asina, nos aparentemente nos no hacié malu cu nos a perde membresia. Cu mi a bisa, ah, bo ta democrata, pero nos ta bandona. Dus toch aparentemente e forma cu nos hacié e achterban a acepta cu por. Pero con tur es, nos como lider a mira cu nan no ta hacié, nos a cay den, no ta lubida nunca mas. Nan a vota na mart segun mi aprel, juli Democrata sinta prome luna mitar salario. E temporada ku ta paga salario mitar mitar. A subi kaya. Kontra Kontra gobierno mesora pone akshon, no hende ta komprende, nochi ta demokrat a grita mi riba kaya drechi pa bo vota demokrat, mira ki baña, pero mi tin nada di haber ku e votamentu ku e deber di e otro banda. Riba su mes bo ta liber pa skohe pa politica. Pero mi ta kere, bo ta mira na Hulanda tambe, Partij van de Arbeid ta salí for e sindikalismo. Bo ta haña hopi biaha e lidernan sindikal ta bira polítiko. Pero e ora ei mi ta haña ku bo mester distanshá bo mes sí. Mi ta haña ku bo no por keda den direktiva di un sindikato en bira polítika, polítiko aktivo. Pasobra un dado momento bo ta sinta, bo mester sinta na mesa, pero eigenlijk bo sinta na otro banda di mesa. Hopi biaha ta fo'i polítiko ku ta nan ta bin buska hende pa bai gosa di mes e tin un ekis kantidat di miembro kaba su tras. Ta bira votador tambe. Anto esai no mester distingui nan fi otro. E ta e ta e ta dificil e ta dificil paso mi ta bolbe bek na mi tata mi tata bisa mi despues ku el a pasa henter su e periodo di politica y naturalmente e tin su periodo di sindicalismo tambe el a bisa mi no tin un un parti mas dushi, mas mihó ku ta sindikalismo. El a e ta usa e palabra noble. No tin nada mas noble ku e parti, e asuntu di sindikalismo. Anto ora di ora mi a puntr'é por dikon. Pasobra el a bisa mi na sindikalismo bo ta bringa zuiver pa un meta. Anto e meta ei ta hustifiká, semper e meta ta hustifiká. Un salario verhoging 5%, un vakantietoelage, etcetera, etcetera. Òf nan a kita un trahadó inhustamente, bo ta bringa pa un meta hustifiká. Pero ora el a drenta polítika, el a ripará ku polítika ta sushi. E polítika ta un desaster sushi, anto Tin ora hasta bo tin ku bai kontra bo bo sentimentonan sindikalismo pa metanan polítiko òf metanan partidario polítiko òf òf interes propio e tipo kosnan. Dus al respekto el a bisa mi ku no, e sindikalismo ta algo mas hopi mas noble ku e funshon òf e parti polítika. Pasobra bo temanan ku bo ta usa ta temanan di polítika sosial. Sueldo mínimo, protekshon di labor, protekshon kontra e retiro, tur ta kai bou di polítika sosial. Nan tin ku kai den un paraplü grandi, lei laboral. Ke men, ora ku bo ta mira ku e polítika i polítikonan, nan tendensia ta mas riba e polítika ekonómiko so, Dus kon drecha ekonomia ku mester, pasobra ta ekonomia ta krea fondo pa por paga talario, pero nan ta mira esei so, anto sin tene kuenta ku e parti sosial di bo komunidat tin, ami ta bis'é asina, e tendensia a bira e ora te, nos mes tambe drenta den politika, wak ku si nos por nos por make the difference, ku nos por hasi diferensia riba esei, ku nos por forma e balansa. Di tur e konan ku mi a pasa na Zuid mi a hala tras for tur e konan aki. So e Walo Abdul mi hoy bia la kore mi traha bin kiu ki pero bo sa mi lei mi sa flat mi tin un tiki duda. Pasobra bo ki tambe den sindikalismo mi a ripara ku tin sierto hendenan tambe ku a mi den mi un kaminda ei. No na debel. Nan ta ora bo reclama nan a bisa si pero e cora no ta bay manera bo sa pensa cu kico kico mester bo give and take pero bo give and take si pero no den sistema ey si cu bo a mira cu bo sa con no so mi a kere cu lo mester tin bon di gasolin bon di kico bon di cuminda restaurant tin co pasa e por laga e cen pero tin co pasa si. Ora mi tin problema so, de ora mi por hasi un un apelashon riba e sindikato, pero for de rest esei ta mi seguro, e sindikato ta mi seguro, mi ta paga mi seguro, por ta mi ta paga un bijdrage pa luna, mi membresia, pero and that's it. Pero mi tin mi seguro si, asina hopi hende ta ta wak sindikalismo awendia. Pero e membresia ta mas ke esei. I naturalmente e sindikatonan tambe mester a Hasi hopi aktividatnan manera AFBW ta hasiendo awor aki pa bo por trèk miembro, trèk e e atenshon di hende pa asina e miembronan poko poko ta ta kuminsá aktivá i ta bon pa bo pa bo trèk hendenan tambe un tiki. Bo sa yama nan no, pasobra hopi hende ta bisa ya pero e yama mi, mi tin gana di drenta si pero nan yama mi pero ya di bo mes tampoko bo ta reakshoná, sorry un ta keda pará aki un ta keda pará ayabanda. Kas Sindikal. E nòmber original ta Casa Sindical. Pakiko Casa Sindical? Un nòmber na spañó pasobra CFUE, ku ta e federashon ku a asistí den lantamentu di AFBUE, CFUE ta Curaçaose Federatie van Werknemers, nan tabatin un sede na Kòrsou bou di e nòmber Casa Sindical i outomátikamente nan a bin usa e nòmber tambe na Boneiru. E kas aki òf edifisio originalmente tabata kas di fraternan di Tilburg. LD. Gerards ku a yuda den lantamentu tambe di e sindikato AFBW tabatin hopi kontakto ku fraternan di Tilburg. Anto el el a logra ku fraternan a bende e edifisionan ei na un preis hopi abou ku e sindikato AFBW, pero LD Gerards a para garantia pa e kompra por a tuma lugar pasobra e tempu di CFW òf mi bisa AFBW tabata den su prinsipio ainda no no tabatin fondo pa a kumpra un edifisio asina. E situashon a keda basta tempu pasobra bo ta ripará ku mas o ménos un sinku aña despues LD Gerards ta haña problema ku AFB den un konflikto ku Kralendijk Supermarket, anto e ta tira e kos na kara di di AFB. E ta bisa ku un sindikato ku e mes a kaba lanta òf yuda lanta a bira un sindikato ku ta usa kas sindikal Komo un lugar ta tin un diskotek i den e ta papia si komo di Rovers Hall den e den e den e korant Amigu. Ke mel a tira nan kara despues, pero kon ku e bai bin despues AFBA ta logra haña fondo, mi no sa kon ku nan ta bira doño kompleto e ora ei di e kas sindikal. Asina nos ta bin haya nos prome casa sindical na playa ayi. Anto e lugar ayi tambe mi ta gaña bo tabata spook enorme. Bo ta sinti cos cay ora bo bin wak bo ta mira tin hende, bo ta tende cos ta cana pasobra e e e e plafon tabata di palo. Anto abou bo ta sinta ora bo tene reunion bo tene canamento hende ta bay wak ariba bo ta mira niun hende lugar bon. Bo mes sa ku den e periodo di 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 kuaresma manera nos ta den awor aki tambe yen kos straño ta pasa anto ta den e periodo ei tambe eidennan anto nan di hòmber ta den un koka sa ta p'esei nos ta den e lugá ku e nan ta tras storia ta p'esei nan a deshasí for e lugá. Tin hende ta subi trapi pero e ta yega. Anto despues ta wòri be koi nan. Hende lo bolbe bira bek bek bai bai abou. E tin su su kosnan. Ta basta frata biba aden no. E ta e ta ya. Ku bo tin miedu a otro cosa pero manera ku ta kos malo bo no ta kere ku tin biaha asin di bo kabes reis kabes a reis pero e stapnan ai si sa ta ai. Bo ta sinti. Kla kla ku nene nan ta subi trapi pero ya pues e tin bia bo ta warda un hende tambe pues hende lo kana dilanti tambe no tur e kosnan ei tin sa pasa. Te awe e ta ei komo komo nan bisa un testigu silensioso di e presensia di fraternan di Tilburg na Boneiru i tambe despues e sindikato AFBW. Kas sindikal tabata tin un otro destinashon Kas sindikal no tabata habrí, awor aki si bo pasa bo ta mira kas sindikal habrí, awor aki bo ta mira banderanan hisá tur dia, ke men di awor aki bo bisa e kas sindikal ta moviendo manera e mester ta, e kas sindikal haña un bida, nos a dun'el enteramente un touch-up paden, nos a renob'é paden, i tambe awor aki ora bo drenta e kas sindikal bo ta sinti un ambiente di kas sindikal ku diferente pòtrètnan di historia di sindikalismo, I tambe hendenan ku a funda e sindikato aki, ke men di ora bo drenta e kas sindikal ta un esfera di sindikalismo bo ta biba awor aki. Ami ta kere ku sindikalismo na Boneiru, ku un merkado di 12.000 trahadó den momentunan, tin sufisiente espasio pa tin un sindikalismo aktivo, agresivo, bon organisá. Pero, E hendenan ku ta bai pa sindikalista mester sa i nan mester keda pa bida eterno. Pa e temporada ku nan ta wòrdu nan ta sinti nan yamá pa duna yudansa, si ta tres aña, kuater aña, whatever, kumpli ku bo statutonan, unu, tene kontakto kontinuo ku bo achterban. Esei ta tene bo na bida. Si bo achterban No tin un kaminda pa e por deshogá su mes. Des un kasa sindikal ku ta funshoná, ku hende por yega tardi bin konta su doló i atendé su doló p'e. E ora mi ta kere sindikalismo na Boneiru ta haña tin un bida nobo. Mi ta spera ku e hubentut ku ta bini despues aki, e generashon nobo aki, nan lo bira mas aktivo den pa loke ta trata sindikat. Nan bira mas aktivo pa atendé asuntunan di sindikalismo na Boneiru aki. Ta kere ku e hòmber ke krese AFW den un tempu hopi kòrtiku. Pasobra ami kere tur hende ta bisa ya e kòe a muri. Anto ora mi mira esaki mi di no, e kòe lo no por muri. El a hasi hopi. Si hendenan ku ta den no ta dediká tempu, sakrifiká i kere ku sèn ta kai for di den laria òf éksito ta kai for di den laria, lubidá, e ta bai. Bo mester tin pashon pa e kos, bo mester tin dedikashon, bo mester tin komprenshon di bo kas. Pasobra bo ta bandoná bo kas pa bai hasi kos pa otro hende. Mi ta lamentá ku e situashon a bira atrobe manera e tempu ku m'a drenta sindikato. Mi a spera tòg ku e fundeshi ku nos a laga atras a keda mas stabil i e trahadornan den enseñansa tabata mas konsiente ku bo ta logra mas si bo ta den union ku otro. Den un sindikato. Hasi esfuerso pa wak nan cao. Mi ta papia di AFW so. Mi ta bisa en general, pasobra wak den zapata i den barco i ta bo ta papia di sindikato, di sindikalismo, ta den un barco no ta, anke por ser bo nomber ta otro, pero ta interes di miembro bo ta sali p'e. Ta asina? Pa nan wak nan cao, wak nan statuut, pa nan keda. Den liña pa kosnan kana bon i pa nan tin e rèspèt tambe. Esei nos falta akinan. Ke men breve tur hende ta komprondé kiko nan lo tin ku skaf bei, skaf, skür, polish òf kita, renobá, noem maar op. Afiliá den un sindikato ta masha masha importante pasobra ku ta hasi kosnan kolektivo ku ta na benefisio di e trahadó i e doño di trabou. Awor aki bo ta haña hopi hende ta funshoná, ya mi ta hasié banda mi trabou etcetera, pero e mester tin hende ku ta yega na dado momento meskos ku Juan Jacobs, meskos ku Adi Everts, meskos ku Paito Everts tabata tin. Ya, diferente di hendenan e ku nan por hasié un tiki mas, un tiki mas, mas profeshonal, pero ku un ku un base mas amplio. Mi ta spera ku tin tòg e sindikato ta lanta bèk. Mi ta mira mihor posibilidat si bo uni. Dus manera bo tin awor ki USIBO, Pero pa USIBO funciona bon, e sindicato individual mester funciona bon. Na momento cu bo tin, laga nos bisa 60% ta na soño, sindicato por sagudi nan, lanta nan, no nan so, pero gobierno tambe, pa asina nan bo por start of nos ta bisa jump start loke ku a keda pone un banda of loke ku a keda stanká. Bini bin yuda, no para na banda so. Anto bo bo yudansa ta mester ta presidente, sekretario, pero tin yen komishon ku bo por yuda. Mi ta duna un ehèmpel, si bo tin un kasa sindikal mester tin un komishon di mantenshon. Ku ta laga te ora ku e dak basha den otro, e ora ta kore bai drechi. No, ku regular ta mantené, ta fèrf'é, ku kurá ta shushi, dun'é un limpiesa. Tur ta kosnan ku komo miembro bo por duna un man yuda. Si tin un bar, bisa tende mi ta tuma un warda pa mi. Pa bende kos i den. Pues tin un kantidat di kos ku por sosodé huntu ku e direktiva ku ta duna sindikalista, sindikalismo un futuro. E balor ta grandi pa motibu ku na e momentu ku bo ta den un sindikato bo ta tin bo cao, e parti kolektivo, bo por drecha tòg e mehoransanan na bo trabou, sea ku e dunadó di trabou. Manera nos sa tin hopi negoshi ku hendenan no tin penshon. Na momento ku bo ta den un sindikato, na momento ku nos tin e parti kolektivo, e sindikato por ser un cao pa bo. Anto den e cao aki nos lo bini ku e parti di penshon. Kaminda ku e dunadó di trabou ta paga un parti, abo ta paga un parti. Esei ta nifiká ku na e momento ku bo yega edat di penshon, bo por gosa di un penshon respetá òf un penshon pa bo por sigui biba bo e bo añanan. P'esei nos sigur ta boga pa hendenan bira miembro di un sindikato i pa nos por logra esakinan. Ami semper a kere for di hoben, m'a kere den e parti kaminda ku union ta hasi forsa. E momento ku bo mira riba social medianan etcetera, bo ta mira di repente e piská chikitunan si nan ta separá for di otro, e piská grandi por hasi hopi ku nan. Pero na momento ku e piská chikitu den e mes forma nan mes huntu i kue e figura di un piská mas grandi ku e piská grandi, e piská grandi ta spanta. I mi ta kere ku esei ta un dje partinan hopi mas importante ku nos komo miembronan mester realisá ku si nos ta uní i nos para fuerte, nos ta logra hopi den e parti di trabou. AFBW a bin bek manera un feniks, el a renasé di su propio sinishinan i awe e ta bria, e ta mas fuerte i mihó ku nunka bou di nos presidente Gerald. Mi ta spera ku trahadónan di Boneiru bira konsiente i mira e posibilidat awor aki ku nan uni na nan mes i mira ku union ta hasi forsa i ku dividí semper nan lo keda víktima di e doño di trabou. I mi ta bisa, Biba AVW! Sorry ku mi gemoed ta yena pero mi ta contento ku e manera ku e manera ki ta dirigi AVW i e homber ki ta traha segun su statuto i huishoudreglement i ta asina un organisacion mester traha. Mi ta spera ku hopi di nan ku ta inlegal bezig Lo por tuma ehèmpel na Kuidama i reorganisá nan sindikato. Anto mi ta riska di bisa loke esaki mi ta klousurá ku na momento ku nochi bai for e osibo, no tin osibo mas. Mi nòmber ta Gregory Martinus, miembro di direktiva di AFBW. Mi nòmber ta Shahaira Libier, mi ta miembro di direktiva di AFBW. Mi nòmber ta Bradley Wanga, tesorero di AFBW. Mi nòmber ta Carol Yeoman, mi ta visesekretaris di AFBW. Mi nòmber ta Sharella Wanga Francis, Mi ta sekretaria di AFBW. Mi nòmber ta José Capella, mi ta visepresidente di AFBW. Mi nòmber ta Sheryl Kwidama, presidente di AFBW.